Nagme-makeup si Bibi. Coco. Coco. Nagme-makeup si Bibi. Sa kabila naman, sa kabila. Yan. Very good. Yan. Okay, okay. I wash. Okay. Nagli-lipstick. Very good. Opo. Beautiful, Bibi. Wow. Wow, Bibi. Iso. Bibi. Come here na. Wow, Bibi. Look, anong size? Napili si Bibi. Yan o, may Barbie, oh. Yan o, may Bibi, oh. Yan o, may Bibi, oh. Ay, pangit si Bibi. Maghanap kita, Bibi, na magayon, Bibi. Bako yan magayon. Wow, nagpadidi si Bibi ng Bibi. May Bibi, oh. Yan. Patutuwa na. Puro na patanasin mo. Wow. Jesus, very good ang Bibi. Puro na. Na, pigpamadukan. So, aki, pamakadulok pa. Oh, so Bibi, oh. Dahil mo na ano so Bibi, oh. Oh, wait lang. Hawak ko ang Bibi, oh. O, sige na. Sukat. Opo, mamimi. O, mimi na. Ay, daw nga ni, oh. Opo, wait lang. Isukat. Oh, kawawa. Udalis siya natin. Ay, do, Ipahilo, tabata din pante. Ay. number po ito. Yun naman siya. Yun, nagkapo. Oh, mahulog. Eh. Wow, happy birthday, Bibi. Yan. Okay. Mapasway po sa lahat. Bibi, happy birthday, Bibi. Nandito si Bibi sa McDo. Nag-eat-eat kami sa McDo ni Bibi. Wow. Kanin mo, Iman. Kanin mo. Ayan si Bibi, oh. May Bibi na. Wow. May Bibi na si Bibi, oh. Wow, nagsisilpon ang duwa. Wow, si Bibi Rain, happy birthday. At saka si Coco.